अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bái, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó, miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyaré házir óiyum. Aijja 30 tarík December 2024, aijjar hóbor óilde, ziín Rohingya ókkol Malaysia zaibolla kucíc gorédde iínoré Bangladecór fulice dóijje dé híin ódda Mog bagir babote Bangladecór policy BMP r torfóttun boyan baade ziín niki military council asé hítara loi siyasi lain loiyaré hotá hoibolla Mog bagi razi óiye hoódde iínor babote ar Afganistan ódda Pakistanor dormiyani mare mukabela óiye dé iínor babote hoiyum buli acá gorí. Foila saádot ze Rohingya gín niki Bormar military dda Mogor zulumore bordac gorí no fari Bangladecór mare 10 lakor uore sára loiye, éçe Bangladecót honókkada safety security yó nái, baade honókkada opportunity yó nái de yíanolla becadiya Rohingya ókkol thiañ diyóre oinno decór mare bud loiyóre nizor janor dó forba no goríyóre zaibolla kucíc gorér. Ar híinore ziín Bangladeci ar Rohingyar dalal ókkol asé, ítarar torfóttun anjam dedde, endilla daházar. Ar héndilla ódode manúic húdun Malaysia loi zaibolla, bunot tulibolla, ekkada góror mare zoma gorí aijjé hoódde endilla fulicor torfóttun Bangladecór hóbor faiyóre tarár torfóttun cába maronor zoriya ekkada góror mare 66 zon foijjonto manúic Bangladecór fulice dóijje. Héçe bútore fañs zon foijjonto Bangladeci ar 61 zon foijjonto Rohingya de híyanor yó zana giyé. Ar de niki fañs zon Bangladeci dalal ókkol dóijje, híinor nam ek lombor mare Muhammad Rashid, 25 bosór, Teknafor municipality asé de híyanor, baade Saleh Ahmod, 35 bosór, ar uggúa ítar bái Nur Kobir, 27 bosór, ítara dunú zon Bassara Unionor, baade Soyed Alom, 24 bosór, Bassara Unionor, ódode Komrul Islam, bafor nam Muhammod Saifun, 32 bosór, íte óilde Sandwip hoóde híyanor. Ar ítarare hás goríyóre fulicor torfóttun dóri kanuni torika loiyóre action loibolla kes kúille hoódde yíanor yó zana giyé. Ar diba niki fulic in charge Muhammod Giyasuddin hoóde íbar torfóttun media ókkolore hoódde, añára cába mara mari Kulahale 66 zon foijjonto dóijje, 160 zon Rohingya ar fañs zon Bangladeshi national, ar héçe bútore 61 zonor bútore 18 zon morotfuain, baade 11 zon maiyafuain, 37 zon gurafuain buli hoi fulicor torfóttun hoiyé de yíanor yó dahá giyé. Ar híbar torfóttun hoódde añára uggúa endilla information fa mari fulicor uggúa team ekkada góror mare raid maijjé, zibar nam niki Abdul Alim hoóde, Bassara Unionor mare táke de, héndilla hítar góror mare añára cába maijjé de héçe e Rohingya iínoré dóra faiyí buli hoiyóre hoiyé, ar taráre bud loiyóre Malaysia foóñsaibolla buliyóre tará kucíc gorér. Aró endilla taráttun sairgúa foijjonto gulir dana faiyé, ar duwá lokel banaiyé de guli faiyé buli hoiyóre endilla fulicor torfóttun hoiyé, ar tarár hélaf kanuni torika loiyóre action lowa zaibo, eén hoiyóre yó Giyasuddinor torfóttun hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ehá Bangladecór mare Arkanor border security r babote hás gorí alok gorí Bangladecór siyasi policy maker ókkolor torfóttun alok goríyóre mocora soledde héndilla dahá zar. Éçe bútore zibá niki BNP r uggúa amir, Amir Khosru buli hoiyóre asé de híbar torfóttun Bangladecór media uggúare interview diyé de éçe, ziín Buddhist terrorist Mog bagi asé, ítarar zitonor mani óilde Bangladecóttun border security becabeci mozbut goríyóre, mozbutir sáte átiyar loi, furafuri detailor sáte lorair toiyari gorónnan zoruri, en hoiyóre yó hoódde dahá zar ziyán niki Sitangor fara zaga asé, yíanor mazé Bangladecólla uggúa thaim bomor dóil boni giyé goi. Ar ekká dacís, ze niki Bangladecór bordaror hañsar mazé ór yían bicí báfa sinti óre saá foribó. Bangladecór dá Bormá loiyóre 270 kilomitar foijjonto bordar asé de zaga íinor mazé 60 percentottú 80 percent foijjonto Mog bagi ziín asé itará kobza gorí felaiyé, Mog bagi ziín asé ítara baade military council nái, en hoiyóre yó hoiyé. Ehá añára becadiya Bangladecí ókkole báfi de Mog bagi hoóde íbaré añárattún estemal gorón sa dibáre yar age lóti yóre añára báfi accílam. Kiyólla Ruáingga ókkolor mawalar babote Mog bagi hoóde híba bála óibo de endilla cúruttu lóti yóre dekílam ar báfilam, tarálloi mili zuliyóre ham goríyum en hoi, kintu añára beca beci golti goijjí en hoiyóre yó íbar torfóttun hoór. Ossú zodi ziín Mog bagi ókkol asé hítara honó ekzon zodi ulda Ruáingga koumor ulda ódde óite gile, híin Bangladecór ulda, Islamor ulda, Mog bagi hoóde íba sáf gorí Islamor ulda, Ruáinggar ulda, ar ítara Bangladecír hélaf ar Ruáingga ókkolor hélaf, ar tará endilla Ruáingga koumoré noforoti nozor loi saiyóre zulum ottasari ókkol hodor baáre barái diyé, en hoiyóre yó hoór. Kiyólla Mog bagi hoóde híba zoriya házar házar Ruáingga ókkol Bangladecór mazé faraibólla mojbur ói giyé goi, ehón 60,000 foijjonto tará zoriya Bangladecót sára loiyé, aró basi asé de híinoré Bangladecór hékule faraibólla buliyóre tarár torfóttun saf der, marer, mojbur gorér buli hoiyóre hoiyé. Ín beggín ódde Bangladecór uore nuksani aiyé de Mog bagi zoriya, en hoiyóre yó híbar torfóttun hoiyé de dahá giyé. Ehá, ziín Mog bagi asé hítara India, Bormar hókumot ar ziín niki Sitangor fara zaga asé, iín Bormar mawalar zoriya cúccaikka boni zargói, yíanolla añárattún mawala iínoré hál gorónor mazé arekbar báfi za foribó, Sitangor ziín niki fara zaga ókkol asé híinor dá Bormar babote. Ar añárattún ziín niki policy ókkol mawala iínor babote raikkí iínoré arekbar saá foribó, ar añárattún mawala iínoré politically, democratically ar diplomatically iínoré mawala hál gora foribó, tebilor mazé boiyóre ar ziín niki añárar uore muckilati hálot uiththé. Ze ók goi, héndilla fargara diyé de híinoré aññí nam noloi, tarár zendilla ók goi Ruáingga koumoré añárattún bolola gora foribó, tarár zominoré tará hefazot goittí, en hoiyóre yó híbar torfóttun hoiyé de yíanoré yó dahá giyé. Ar uggúa BIPSS zibá niki asé, Bangladecór policy maker ókkol, Bangladecór Peace and Security Study zibá niki asé, ibár torfóttun uggúa furan uggúa Major Monizur Rahman buli hoiyóre asé de, híbar torfóttun hoódde Mog bagi loiyóre ehón mocora goríbar thaim aigiyé goi. Kiyólla hoilé Ruáingga ókkoloré wafes fargara foredde óito gile, kiyólla Arkanot 80 percent foijjonto zaga Mog bagiye kobza goijjé. Héen hoiyóre íbar torfóttun hoiyé, hókumote hoó mutabek Mog bagi hoóde íba kanuni hókumot noó de hísabe tarálloi taalukat gorí nofaríyum hoiléyo, taalukat goríbar rasta dhoilla boilla asé de iínoré tuonnan zoruri, eén hoiyóre yó hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ziín Ruáingga ókkol asé, ítarar mawalaré hál gora foredde óito gile Mog bagi loiyóre hotábattára hoó foribó buli hoiyóre yó héndilla ziín niki Bangladecór security personnel ókkol asé, ítarar torfóttun hoódde yíanoré yó zana giyé. Ehá, endilla Arkanor mazé larái ziín niki Mog bagi asé, ítara lagatar gorát asé de héçe. Tará fuáñti fuáñti goto hailla ekkán elannama niyalaiyé de héçe. Military Council loiyóre siyasi hálot loi, siyasi boitók, siyasi torika loiyóre mamela hál goríbolla toiyar así buli hoi Mog bagir torfóttun Disemboror 19 tarikka elannama ekkán niyalaiyé. Ar elannama híyanor mazé ehón Bormar bútoror hálot ar nuksani ziín niki asé, iínoré hál goríbonottún aró, larái loi hál gorónottún aró, tibilor mazé boiyóre hámicalla hál goríbolla buliyóre añára toiyar así buli hoi leikké. Baade Mog bagi hoóde hítara yó hoóde aró añára Arkanor Mog pablik zedún niki asé, ítarar saport loiyóre Arkanor mazé zedún niki koum asé, hítara beggílinor zatiyoti hók ekkuçilla ar zaga guñçar mazé ziín niki zulum ottasari ókkol ódde military átor nise, iínottún azad óibolla kucíc gorédde híyanor mazé lagatar asé. Ar Arkanolla buliyóre, Arkanor faidalla buliyóre, Arkanor torkilla buliyóre, zedún niki modot óde asé de endilla ze decóttu óibo goi, Arkanor mazé aiyóre thiañ ókkol invest gorí sódori gorédde hítararé añára welcome goríyum. Ar endilla sódori gorédde zedún niki kompani ókkol baade dec ókkol asé de manúic aibó de ítarar hefazoti entezam, tarar janor malor hefazot añára goríyum. Baade fúañti fúañti ziín niki bidecóttun investment goríbo de endilla simenking zedún niki asé, iínor babote zedún niki kompani ókkolor loiyóre añára yó mili zuliyóre ham goríyum, zendilla tuáñra faida sór, endilla añáraró faida faibán buli hoiyóre Mog bagir torfóttun hoiyé de yíanor yó dahá giyé. E haz zettót mazé Mog bagir torfóttun héndilla elan niyalaiyé, ARSA torfóttun Twitter mazé lekédde, ARSA ye yián buzí faijjé de ziín Mog terrorist bodies ókkol asé, ítara Rohingya sára zomin banaibolla kucíc gorér, ar Bangladecóttuno yián buzón sa, honó uggúa for oinno dórmoye honótto tuáñr uzu nohoibó. Ossú zodi ARSA noóito, tuáñrar uore Mog bagiye dhoóñr ekkán muckilati hálot goittó, Indiyar Hindutva terrorist ottún aró Mog bagiye tuáñrar hóti goittó. Tuáñra beggíne yián úciyar táko, yián yad raikkó. Zedún niki oinno dórmo olaré dam diba, hé dur tuáñrare honótto mazé Buddhist dórmo hítara dam nodibó, zetún foijjonto tuáñrar dinottún tarár dinor mazé farái nozogói, hétun foijjonto tuáñrare dam nodibó ar maf nogoríbo. Baade añára Mog terrorist ziín asé hítarare añárar zominor mazé endilla lakalaki Rohingya ókkolore mari félai lou báiyoré añárar zominor mazé taráre sódori goittó nodiyum. Ar ziín niki sódor ókkol baade investor ókkol asé, ítararé yó añárar torfóttun genocide gorédde hítararé sáñti doiya buli hoiyóre taráre yó añára target goríyum, en hoiyóre ARSA torfóttun hoór. Ar honó ekkán dec yáto honó ekkán state e endilla investment Arkanor mazé gorí Mogore faida dibolla kucíc gorédde yíanor mazé añárar torfóttun maniyún de zaga híyan, zomin híyanor yó añárar torfóttun endilla añárar ducmon hísabe mokoror goríyoré añárattún zeddúr cókti bol asé zominoré basaibólla eddúr estemal goríyum buli hoiyóre yó endilla ARSA torfóttun hoódde yíanor yó dahái. Ar endilla Mongdur uttore aijja yó beca beci Mog ókkol hás gorí, ziín niki mura asé, inor mazé 500 foijjonto Mog ókkol ARSA re maribólla buli hoiyóre goillil de héçe, ar bara ARSA r báiyainde wafes juab donor mazé endilla Mog bagi ókkol beca beci mori basi asé de hín wafes dai goi hoódde yíanor yó hóbor fa giyé. Ar inor babote fura detail onorar muntu zodittú zoldi házir gora zai. Baade iín óilde Arkanor hóbor, Arkanor mazé Ruáingga sára zomin Mog bagiye banaitó saádde híyanor honóttor mazé Ruáinggaye kobuló nogoré, ar goittó nodibó, ar goríbolla saádde híinor lói mukabela goríyo zaibou buli hoi Ruáinggar murubbi ókkole yó hoódde endilla Zoom meeting ottún zanai. Baade ehón arekká da target point boni giyé de mukabela Afganistán or da Pakistán or dormiyani mare uggwá dhoóñr fózza dóibar héndilla mamela dahá zar. Yar age zibá uggwá niki Pakistán or Air Force or torfóttun Afganistán or héçake zaiyóre ziín niki TTP asé, ítarare hámla gorónor zoriya Afganistán or hókumote yó añárar torfóttun híanoré mozbutir sáte juab di zaiyum hoónor baade héndilla goto raitta ziín niki Afganistán or fóuj ókkol asé, ítarar torfóttun beca beci Pakistán or outpost ókkol, Pakistán or héndilla bangha ókkol or mare beca beci hámla ókkol goijjé hoódde yían or yót héndilla hóbor ókkol or mare dahá zar. Ar híinor babote Afganistán or defence minister or torfóttun héndilla elan goijjé de tará Pakistán or mare hámla goijjé de noó, Pakistán or héçake foijjé de héen hoiyóre nohór, kiyólla zaga ziyán or mare hámla óiye yían ekká da héndilla luwaiya zaga, yían honíkkar fain noó. Ar yíanoré héndilla Afganistán yó Pakistán or buli hoiyóre mokoror noó de, yíanolla buliyóre héndilla híkka óiye en hoiyóre yó hoór. Ar beca beci héndilla outpost or mare hámla ókkol goijjé. Ar héndilla zaga hían or mare beca diya héndilla din terrorist ókkol baade mujahed ókkol asé, ítara zaga loiyóre ar ekká da zaga mare manúic ókkol supply goré de héndilla ekká da zaga. Ar híanottún miliyóre Afganistán or mare Taliban loiyóre héndilla din hókumot Amerikar fóuj ókkol asé, ítarar loi mukabela goijjé de héndilla ekká da zaga. Ar zibá niki Pakistán or Foreign Minister office ottún hotá hoibar ejazot asé de íbar torfóttun hoódde, añára honókka da híanoré Pakistán or zaga yó nohoóir, baade yíanolla añára honnót óiye yíanoré hoi nofarir, en hoiyóre yó hoór. Ar Afganistán or torfóttun hoódde ziyán niki héndilla luwaiya zomin asé, hían or mare héndilla British or hókumotor thaim or mare lotiyóre yíanoré honíkkoré diyóre nozade hísafe yían héndilla alok gorí táigiyé goi. Yían or mare hár ekzon zaiyóre zaga loi héndilla hókumotor hélaf ham ókkol goré. Ar ziín niki Pakistán or fóuj ókkol asé, ítara hoódde ekzon Pakistán or paramilitary moijjé, ar héndilla háñtzon foijjonto zohóm óiye en hoilé yó Afganistán or torfóttu hoódde héndilla beca beci Pakistán or fóuj ókkol moijjé ar zohóm óiye, ar Pakistán or ekká da larair helicopter yó ziín niki Afganistán or fóuj ókkol asé, ítara mari fúçai diyé hoódde yían or yó video só dahá giyé. Ar ziín niki alok alok hondilla hondilla óiye, inor babote fura detail nohór. Pakistán or héçagottú ziyán niki Khaibar Pakhtunkhwa hoóde héçagottú da Afganistán or héçagottú ziyán niki Khost zaga asé, yían or dormiyani ziín niki border ókkol asé, inor mare mukabela ókkol ór. Ar Pakistán e hoódde añára larai nosai, ar zomin híinor mare ziín niki TTP asé, ítara ziín hámla ókkol goré, goríyoré Pakistán or begosúr manúic ókkoloré mari feler, iínoré añárattú ruká foribó, yíanolla Talibanottún hás goríyoré iínor sáñti diya foribó buli hoiyóre yó hoiyé. Ar yar age zibá niki Taliban or mare hámla goríyoré 16 zon foijjonto tarár fóuj ókkol moijjé. Ar Afganistán or héndilla pablik ókkol moijjé de yíanolla Afganistán or hókumotor torfóttun furafur bolor sáte juab dibo buli hoiyóre yó honor baade Pakistán ottu héndilla nomainda ókkol de beçaiyóre razinama óibolla héndilla kucíc goijjé yó héndilla wafes hámla ókkol goijjé. Ar Pakistán héndilla acá goijjé de Taliban loiyóre 2021 or mare héndilla Afganistán or átot lonor baade tará taalukat bála rakíbolla kucíc goijjé yó zibá niki Tahrike Taliban Pakistan, TTP asé, ibár torfóttun endilla Talibanor ideology loi ek kuthilla de hísafe Pakistanor law and order din asé, iínoré tará ruzu goríbolla buliyóre kucícor zoriya endilla mukabela ókkol ór. Baade cúde bana 2024 or mare Pakistani ókkol 950 zon foijjonto ítarar torfóttun mari félaiye de yíanor yó zanai di. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó de dekíle añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de dekíle share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.